Hita na lapan. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam, terbayang-bayang. Ala naung parmisi hita tu raja ni hulahula, lumobi ma tahe tu raja na nidapot dohot natuatua raja bios na hudapothon hami di tonga ni luat on. Marhite i dohononnami angka rajanami, molo pe na marsantabi hami sian bona hasuhuton pomparan ni Toga Pandiangan na laho marulaon hami, i ma di tonga ni luat on. Molo hami marpangidoan, marsomba ma jo hami 10 jarijari, pasampuluhon simanjujung, pasian hamu ma jo elekelek pangidoannami di manogot ni ari on. Sibotboti ma di hamuna saluhutna raja na hudapothon hami di tonga ni luat on. Mauliate. Marhite i ma, ala laho pungkaonta nama, i ma songon na mambuat tua ni gondangta. Marhite i asa rade hita, lumobi ma hita pomparan ni Toga Pandiangan, sian bona suhut dohot na hudapothon hami dison. Songon i ma nang di borunami pe, asa tongtong rinding hita, marsiadopan hita angka raja ni pamoruon. Songon i ma soara sian hami angka raja ni hulahulamuna. Mauliate. Amang parmusiknami. Ala naeng pungkaonnami ma songon na mambuat tua ni gondangnami di bagasan manogot ni ari on. Marhite i dohononnami tu hamuna di bagasan manogot on. Asa songon na nidok ni na matua, parmusiknami, ba asa marmula gabe, marmula horas ulaonnami di bagasan manogot ni ari on, antong baen ma jo gondang mulamula i. Nunga dibaen ho mulamula i, laho suduthon ma jo. Aek boha annon di angka pangkataionnami dohot pangalangkanami di na marlobi hurang. Antong baen ma jo gondang tu Amanta Debata dohot gondang tu raja na nidapot dohot situan na torop. Baen damang ma jo somba i. Antong asa sitorop ni dangkana ma sitorop ni rantingna. Dison hami bona hasuhuton pomparan ni Toga Pandiangan. Hubereng hami di bilangbilangnami na hurang torop do hami, jala na hurang godang dope hami marihuthon angka dongannami, dongan samarga. Antong asa sitorop ni dangkana ma sitorop ni rantingna, torop hahana, torop anggina, rimbun dohot bulungna. Antong baen ma jo gondang liatliat parmusiknami. Pente so mangaliat hita, parjolo, pente so ipalua amanta dope, amanta pargonsi dope. songon on. Nian di las ni roha di ulaonta di bagasan manogot ni ari on. Asa ro jo hami marsomba sian bona suhut tu hamuna haha anggi nami na hudapothon hami di bagasan manogot ni ari on. Sibotboti ma di hamuna anggi doli nami, ampara nami saluhutna dohot angka haha doli nami. Sibotboti, antong marhite i ma parmusik nami. Asa marsisukan jo hami, di hami angka na marhahaanggi, pomparan ni Toga Pandiangan, antong baen jo hombar tusi. Baen jo amang, baen. Las rohanami, tarlumobi ma hami anggi dolimuna, pomparan ni si Raja Humirtap. Ala ro hamu maniutniut hami, hahaanggimuna. Molo songon hami mandok sian si Raja Humirtap, sian sisada ulaon do hita. Alai nga i haroa na pinungka ni ompunta na parjolo i, ingkon marsisihusihukan ninna angka na marhahamaranggi, i do bagakna di hamu angka bapatua. I ma molo songon hata sian ahu. Alai i pe pasahat ma jo tu anggi nami. Sian Parbuluan, ro ma hamu, si Raja Sonang. Mauliate ma parmusik nami. Naeng ro ma hami maniutniut hahaanggi nami. Asa baen damang ma na hombar na tabo tortora tusi parmusik nami. Dapothon amang, dapothon. Gora parboto. Debata, marhite ulaonta di bagasan sadari on, sae ma angka naung sae, dapot ma angka las ni roha tumpahon ni Amanta Debata tu joloan ni ari on. Marhite i ma dohonon nami, lumobi ma sian hami bona suhut. Angka parasidoli, angka manguda, bapatua, molo ulaon on hupasahat hami do tu hamu. Asa molo mamungka ulaonta on, ba hamu do angka manguda on. Nian ndang pola au be nian mangkatahon. Bapauda ma nang bapatua ma na mangkatahon, tarsongon i ma soarangku. Hape tona ni ompunta adat i do na tabaen. Molo balga inna pahompu, naeng do memeon, balga anak inna naeng do memeon. Molo pe tung songon i hami na nangkiningan bangkol mangkatahon sihatahonon, na denggan i ma tapareak. Tarlumobi ma di anggi boru nami. Boha baenon? Alana adat i do naung tapungka, na pinungka ni ompunta i ndang boi silaoson. Nian ndang na pinungkana, alana songon i be nuaeng jaman on. Boha baenon? Asa tandana mardongan tubu, i do anggo maksud nami. Alai tung pe annon tu pahompu baoa i annon na boi pasahaton nami, memeon nami, naung sude ma hamu do angka boru nami naung himeme hami da, songon i dohot anggi ni anggi nami. Ba sidok boti hami. Boha, dos rohanta songon i ma? Oke. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Balga inna pahompu dohot anak naeng do memeon nami. On pe pangidoan nami tu hamu parmusik nami. Asa gabe, gabe. Raja nami parmusik. Musik na tabo tortoron na margoar ma i Sampur Marmeme. Dapothon amang, dapothon. Pamereng ni parsoting, olo olo. Mauliate. Alai tung songon i pe na boi tarpasahat hami tu hamu na marmeme, hamu pahompu manang na anak nami dohot boru nami, las ma rohamuna. Songon i ma sidok boti hami sian hami hahaanggimuna, ba mauliate ma. Jadi on pe, Hulala ate, amang uda, nga singkop bera sian hita ate. Asa martangga parjojori, molo au bere nama au. Didok roha parjolo ma jolo sian boru hata on. Dison hami boru. Tung pe naung songon dia haroronami manomba hamuna, sampulu jari-jari, pasampulu simanjujung. So tung boha rohamuna lae. Tung holan ro pe nuaeng hami tuson nuaeng alana ndang na jonok, na dao jonok do goar ni on. Jelas ma rohamuna lae, tung songon dia pe haroronami annon maniuk-niuk hamuna. Songon i ma sian hami, apalagi songon au laemuna. Mauliate. Alana hubereng waktu on alana marolop-olop do nuaeng hita on sude. Baen damang ma jo lagu marolop-olop tondingki. Jadi songon i ma. Ala nga ro do. Baen, baen. Dalan ni somba ni uhumnami tu hamu. Tong hamu angka rajanami na mangkorit. Palias ma na martois. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami angka tulang. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu. Asa tongtong ma boan hamu hami di tangiangmuna. Asa tung martamba-tamba angka dalan ni pansarian di hami pamoruonmuna. Asa boi angka tu tingki-tingki na naeng ro. Boi umjagar sian i pasahatonnami maradophon hamu angka horong ni hula-hulanami. Asa tongtong ma songon hata ni natuatua i ma dohononnami angka tulang. Asa tombak ni siambalon ma inna parasaran ni leangleang. Horas ma hamuna hulahulanami na manjalo somba ni uhumnami. Tu hipasna ma hami pamoruonmuna na mangalean. Sidok bosi ma angka tulang. Gabe, gabe. Nga ro nasida nangkin ate. Ingkon balga ma pasupasu i dianonta tu gellengta. I ma pangidoan ate. Gabe. Ro ma hami manabenabei laho pasahat pasupasu tu pargellengonnami. Baen ma na hombar tusi, Abang. Pasupasu gellengta, pasupasu. Songon i ma asa sahat na uli, sahat na denggan parmusiknami. Di Balige do aek na tio, Simarjarunjung anggo panatapan. Antong, ala naung sae hami manortor na marhulahula boru, baen jo sitiotio, laos uduthon ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Hanami rap masuk ma hamuna, rajanami. Ala adong dope waktu on na laho pangkeonta, alana jam 12 dope ndang gok. Jadi pangido rohanami, masuk ma hulahulanami Siburian, Sitohang, Nainggolan, Sihotang. Sapardalan ma hamu sude segala hulahula na pangolian dohot na marhahamaranggi. Tomu, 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 tomu. manjalahon, na mangulahon adat sulang-sulang pahompu hamuna tu hula-hulamuna marga Sitanggang. Di siala ni i, angka amangboru. Olo, Tulang. Ro hami tu tonga-tonga ni bagasmuna on, di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha, laho mandapothon amangboru nami di bagasan tingki on. Alana amangboru, molo adatna sian hami an, ndang hea dope hami mangulahon songon on dope, on dope hea. Olo, Tulang. Alai marsantabi ma amangboru. Olo, Tulang, olo. Antar songon dia ma hara ujung ni parmulaan ni pangkataionta di bagasan tingki on, amangboru. Gabe bahwa nangkin isi sahat hamu nian, aturanna, jouon nami hujabu hamu, Tulang. Asa baen hami kopi nami, kopimuna, i do nian anggo pangidoan nami. Alai partingkian on, marsiantusan ma hita. Angka tulang, boha ma, hami pe na mangelek-elek do hu raja i, Raja Sitanggang. Marsiantusan ma hita nuaeng disi. Jadi, didok roha nami, tong do songon na biasa i, Tulang. Pasahat ma jolo parjolo pasu-pasumi manang na hu hami, holan ro hamu ma mamohol hami, baru annon ro ma hami muse manomba hamu. O, gabe ma, amangboru. Mauliate ma di hamuna amangboru nami saluhutna. Di siala ni i, angka amangboru, di bagasan hahipason do hami, dohot di bagasan hasehaton, sahat tu tonga-tonga ni bagasmuna on. Tarlumobi ma di amangboru nami marga Pandiangan. I ma na mangulahon adat hamu tu hula-hulamuna. Hami saluhutna, hula-hulamuna marga Sitanggang, mulai hula-hula sian ginjang sahat tu toru, di na mambaen ulaon sulang-sulang pahompu hamu tu hula-hulamuna marga Sitanggang. Di siala ni i, amangboru dohot di namboru saluhutna dison. Hubereng, ba nunga gabe be amangboru nami, gabe maranak dohot marboru. Olo, Tulang. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, di bagasan ulaonta di bagasan tingki on, mulai sahat tu na mambuka annon ulaonta on, sahat tu na manutup, Tuhan ma na tongtong na mandongani hita di bagasan hahipason dohot las ni roha. Asa nga songon hata pasu-pasuon ma sidohonon nami. Balintang ma pagabe na tinabo-tabo-taboan. Arimu do amangboru gabe, asal ma olo hamu marsipaolo-oloan. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tu hamuna amangboru nami dohot namboru nami, manang na tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot angka parsaulian. Emma tutu. Songon i ma jo hata sian hami hula-hulamuna marga Siburian, hupasahat hami ma. Songon i ma, asa tajalo gondangta, ate amangboru. Olo, Tulang. Daong, hamu do. Hamu do tong. Baru hami pe acaramuna do tong. Baru hami ma annon muse. Ro mandok. Ala naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni hula-hula nami, raja i, saluhutna sian parboran nami sahat tu angka pangolian nami. Baen jo gondang somba i. na ro hamu tutu manomba hami hulahulamuna saluhutna. Dison hubereng hami do tutu pambahenanmuna na denggan on. Songon tangannami pe tongtong do marmaremare dibahen hamuna, las rohanami angka hulahulamuna di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tutu amangboru, sai dipasupasu Tuhanta hamu gabe na niula ni tanganmuna sinur angka pinahan. Suang songon i ma angka pomparanmuna di angka na marsikola tongtong diparbisuhi Tuhan, dilehon Tuhan angka parkarejo na denggan. Di angka na marsohasohotan dipatudu Tuhan ma antong angka sirongkap ni tondina tu joloan ni ari on amangboru. Songon pambahenanmuna na denggan on di bagasan tingki on, songon hata umpasa ma sidohononnami simonangmonang. Asa bagot do antong na marhalto dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo, suang songon i ma hamu na mangalean. Siboan boti amangboru. Mauliate. Mauliate. Pasahat hami tu dongan tubunami marga Sitohang. Songon on angka raja ni amangboru. O tulang, o tulang. Songon nidok ni angka na matua, sada silompa gadong mardua silompa ubi. Tung pe annon na deba hamu tarbahen hami songon di tangiangnami annon gondang marmeme. Ianggo tangiangnami ingkon rap sude do hamu rap dapotan uli. Olo tulang. Gabe horas amangboru. Gabe, gabe. Jadi songon on ma nian angka amangboru. Sian amangborungkon do angka bere on agak tu jolo ma nian. Olo, olo, tu jolo. Asa ro hami marmeme. Jadi laos sekalian ma on ma gondang sabesabe, laos on muse ma gondang marmeme. Gabe tulang, gabe. Amang pargi obotnami. Di bagasan tingki on naeng borhat hami angka raja ni hulahulana nang angka tulangna laho mandapothon parbereonnami. Bahen damang ma jo gondang na tabo tortoron dohot na uli begeon. Bahen damang ma. Somba, somba tulang, somba, somba. Amang parmusik nami, asa nitahu ma inna mual tio, pinahan tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, asa padao ma sahat tu hasahatan. Di hita marga Pandiangan, ala na laho jouonta ma hulahula, hulahula na niambangan marga Sitanggang, asa mangarade hita saluhutna. Di hita marga Pandiangan saluhutna asa tatomutomu di haroro ni hulahulanta. Nian ndang pola tomutomu be, alai marsiantusan ma hita. Hata i ma i, i ma pangidoannami tu hamuna. Borunami na manjalo ison, boru, boru. Boru manjalo eme, horas na uluanna. Borunami no, pasti. ma tapangido songon i. Unang margotap na manjalang, unang margotap. Aro. Tulang nami si Haloho i son. Siamun nami angkamu. Antusi kan. Lumobi ma tulang nami Siringoringo ate. Pinta ma gondang tulang. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala laho ro ma hami manomba hulahula nami saluhutna. Asa rade hamu amang, baen hamu ma gondang somba. Molo laguna hamu ma na mambaen, na mamboto i raja nami. Dapothon ma amang, dapothon. Somba, somba. namboru, lae, ito, hela, boru. Hami pe martangiang do tu Tuhanta, asa anggiat marhite tangiangnami tu joloan on, sai dapot ma di hamuna songon pandok ni na matua, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu, Tulang. Angka amangboru, di las ni rohanami manjalo haroromuna, ro hamu pasahathon sombamuna tu hami, molo hami nunga las be rohanami. Ima tutu, Tulang. Pangidoannami tu Tuhan i, sai muba ma soro ni ari. Asa anggiat marhite soro ni ari i martambatamba las ni roha di hami. Lumobi ma nang di hamuna helanami dohot borunami, keluarga besar marga Pandiangan. Sidok boti ma hami, amangboru, mauliate ma. Di naung sada hami dohot raja ni parboruonnami marga Pandiangan tu hami saluhutna hulahulana. Adong do hata ni natuatua na mandok, ni tahi tio binahen panuhatan. Baen ma sitiotio, laos padomu ma tu hasehatan. Dapothon, Amang. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Iya. Ruparna on luar biasa. Baen hamu jo lima sadalanan, tolu sahundulan, dapothon, Amang. Alai buka hamu ma nian sipatumuna i ba. Sai ndang huantusi be manang aha be. Boha do, marlandak do hamu, boha do? Oh, menghibur ate, menghibur, oke, oke. Halo, halo. Sandi na pangalopan rian, jongjong nasiam ase rohanami marsomba. Ulahon nasiam ganupan horjanta, ulang marlemba hita umbahen di pestanta. Tondong pangalopan poda, jongjong nasiam ase rohanami marsomba. Mualhon nasiam ganupan na lepa, ulang marlemba hita adat Simalungun. Nasiam panggualnami, gual nasiam ma gondang i. Ase manortor hanami on, na marsanina, na martondong, mangalap boru. Nasiam panggualnami, gual nasiam ma gondang i. Ase manortor hanami on, na marsanina, na martondong, mangalap boru. Jongjong si doli pargitar na malo, tartarik do rohangku dombakkon. Ndang be huetong ulaonki arga, ai ho ma sipanggoda rohangki. Jongjong si doli pargitar na malo, tartarik do rohangku dombakkon. Ndang be huetong ulaonki arga, ai ho ma sipanggoda rohangki. Nunga susa be huhilala, satongkin pe ho so huida, sonang molo sai rap do hita. Nunga susa be huhilala, satongkin pe ho so huida, sonang molo sai rap do hita. Obukki hukaritihon ma, asa haru diida ho au tama. Rohangku pe satonga tiang ma, jampang-jampang mengkel martata. Manggora ho parpoto. Obukki hukaritihon ma, asa haru diida ho au tama. Rohangku pe satonga tiang ma, jampang-jampang mengkel martata. Unang dirimpu ho da inong, ueue, nda rusa-rusa pora-pora, ueue, sarihona. Unang dirimpu ho da inong, ueue, nda rupami pasonang roha, ueue, sarihona. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Molo manean manuk, ueue, di bapa do uluna, ueue, sarihona. Molo manean manuk, ueue, di oma bilalangna, ueue, sarihona. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Putar ke kiri. Nona manis, putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis. Sekarang kanan. Nona manis, putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan. Unang pakananku tu ginjang. Sekarang atas. Nona manis, putarlah ke atas, ke atas, ke atas, ke atas dan ke atas, ke atas, ke atas. Unang patimbohu. Sekarang bawah. Nona manis, putarlah ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah dan ke bawah, ke bawah, ke bawah. Unang patoruhu. Haduan. Balosonku do sude mambaen hami. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sanang, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono. Sahat tu marnini marnono. Mauliate. Gabe, gabe. Ro hami borum dohot helam, songon i dohot pahompum saluhutna. Suang songon i do angka hami na mardongan tubu marga Pandiangan saluhutna dohot sahat tu Toga Pandiangan. Tung pe tulang na songon i dope na boi tarpatupa hami maradophon hamu tulang nami, las ma roham tulang. Ndang na holit nami tulang. Molo pe tung na mangholit hami tulang, pos ma roham. Sian Tuhan i ma jalo na laho panggohina saluhutna di hita, pasupasu tu hita saluhutna, tulang. Tulang, tung pe na songon i dope na boi tarpatupa hami, las ma roham. Las ma roha ni tondim. Nian huboto hami di tulang. Naung dipasahat marpudun saut na reha i. Ndang dohot ho tulang na maheu, hami pe maheu do. Unang irumpu hamu sude hulahula nami marga Silangging na manunggul. Asa pangidoanku do i. Di hamu dongan parhobas, buat hamu jo apala sada sipanganon. Molo mangolu inna. Asa jumbolo ditangiangkon pangula ni hurianta angka sipanganon. Marujung. Bagasan tingki on. Marhua do goarna. Marsahala. Ison ma sahala ni nantulang. Rap ma hamu manjalo da tulang. I ma jo anggo elek-elek pangidoan nami tu hamu hulahula i, raja i marga Sitanggang. Mauliate ma sian hami tulang marga Pandiangan. Sipanganon buat hamu jo lengkap. Sada tuson. Asa jolo ditangiangkon pangula ni hurianta. Marsijalang na i do, jalang hita tulang. Marsijalangan ma. Olo. Manang na i jolo i pe nga boi. Olo. Di dongan parhobas, buat hamu jo sipanganon sada lengkap. Dison ro hami hulahulamuna marga Sitanggang pasahathon indahan las di atasna dengke na mokmok. Anggiat ma tutu las rohamuna tu angka ari na mangihut on. Hot tu hamu panggabean, hot parhorasan tu angka ari na mangihut on. Amangboru, molo tung songon on pe indahan las di atas ni pinggan na hot, asi ma roha ni Tuhan, hot ma panggabean, hot parhorasan di hamu saluhutna amangboru nami. Asa dohonon nami ma songon hata ni angka na matua, asa tuak na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hamu saluhutna amangboru nami na manganhon. Songon i ma nang hami hulahulamuna mangalean. Sidok boti ma hami, tajalang ma amangborunta. Jalang, jalang, jalang. Marsijalangan ma. Dison adong hupasahat hami dengke sitiotio, dengke na mokmok, dengke saur, di ginjang ni indahan las sipailohot na tampe di ginjang ni pinggan pasu. Songon goarna i ma tutu. Tio ma panilianmuna nang tu joloan ni ari on jala saur ma parrumatanggaonmuna paihutihut angka pahompuon. Jala mokmok ma dalan ni parsamotan parsaulian. Jala lohot ma di hamuna angka pasupasu. Emma tutu. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami sian hami tulangmuna marga Sihaloho. Goarna do hami Partao Toba. Nunga dao be hami sian ginjang ni tao i. Hupaborhat hami do nantoari nantulangmuna Mandurung. Ndang partambok silungkason hami, partambok sidurungon do. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami sian hami tulangmuna Sihaloho. Dohonon nami ma hata ni na matua na mandok, tinopa ma antong hudon tano, nirompu hudon leang. Horas ma hamu na manjalo, songon i ma hami tulangmuna na mangalean. Emma tutu. Sidok boti ma hami, mauliate ma. Mauliate ma tutu tulang. Jalang, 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 jalang. Tulangta. Ima, asa be sian raja i tulang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro hami. Tung pe naeng holan laemuna do, inang baomuna dison, molo on dengke ni tulang do goarna. Na pasahathon do hami da lae da, do ito. Jadi mauliate ma di Tuhan di bagasan tingki on. Tung songon i pe nang di haroro nami mamboan dengke simudurudur. Sai mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, tu joloan ni ari on. Songon i ma nang angka di bere nami saluhutna. Angka na marsikola, sai dipatiur Tuhan ma joloan ni ari on angka parsikolaanmuna angka bere nami da. Jadi tung songon i pe naeng dengke na boi tarpasahat hami tu hamuna. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Sititi sihompa ma golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate, tajalang. Ia, tajalang. Ompung nami Siringoringo. Ompung nami Siringoringo, masuk hamu tuson. Bere, songon dengke siborngis, sai ma tu dolok tu toruan, mudurudur ma hamu, sai tamba di pansarian ma di hamu da. Bere dohot hamu angka pahompungku sude na sisir di apala tingki on. Nang pe songon i tarbaen hami di angka tulangmuna, ba sai maminta ma Tuhanta Debata, dilehon ma tu panjang ni umur dohot angka sigabe na niula. Balintang ma pagabe na nitabotaboan. Arimuna ma gabe bere dohot hamu angka pahompungku na sisir di apala tingki on. Sai Tuhanta ma tong na mangalean angka pansamotan. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Mauliate. Oke. Amang suhut nami. Pangido hami ma tangiang sian pangula ni huria asa dibaen tangiang mangan. Di hita angka dongan parhobas, asa tapasojo kegiatan, asa tapasahat jo sipanganon tu pangula ni hurianta, asa jolo ditangiangkon nasida sipanganon angka na laho panganonta, asa tapasahat tu pangula ni huria, di hamu pangula ni huria nami, tangiangkon hamu ma. Jadi mauliate ma, tapahohohon ma, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot, campur ma Ho ale Tuhan di punguan on, asa mardamu sonang nasida, sonang so hariburibuan. Ale Tuhan Debata nami, rade sipanganon dohot siinumon, na marhitehite on ale Tuhan, asa mangkorhon gogo na imbaru di pamatang nami. Tu amangan. Jadi songon i ma, tung pe na songon i na boi, angka raja nami, raja ni hulahula, raja ni tulang. Na boi dope na tarpatupa hami marga Pandeangan tu hamu. Emma tutu. Songon i ma tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Tung manang na hape tulang. Dipasahat hamu angka indahan na las dohot na marmiakmiak tu hami angka hulahulamuna. Anggiat ma tutu songon pandokkon ni angka na matua, marmiak ma tutu angka niula ni tangan nami, lumobi ma nang hajolmaon do angka ari na mangihut on. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, asa manuk ni cap bolot, bolot tangis do, ndang i soting ah. Sai ro bolot tangis. Ndang i soting, alai bolot mengkel do i, soting do. Iya. On ma sulang sian pahompunta da. Iya. On ma sian bona suhut na parjolo da. Sulang ni pahompu na paduahon tu bapatuana. Bapatuana i dia? Ompung. Langsung ma sulang, sulang ma langsung. I do, olo. Pabaen i do. Gok ma, nga, putikkon on baen sada husa. Hupiringna i. I do, nga. Gok ompungmu, ompung boru. Langsung kian ya kalian masuk, langsung. Sinaga. Ni on, ni on, ni on. I dia, dia. Iya. I dia nasida. I dia. Baen. Nah, Ndang dope. Ai dia nangkiningan i, anggi, adik, nion, nion. Nion, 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 nion. Nion do inang da. I ma. Baen ma. Oh, ma, terus pasulangkon ma, pasulangkon. Iya, iya, i ma. Lehon ma sada-sada tong. Iya. Nion bapa udana. Bapa udana, nion, nion, nion. Ompung. Tarsulang. Gok baen, gok baen. Gok baen, ndang mahua. Nah, baen, baen. Iya. Na mangihut muse tulang. Tulang Sihaloho. Sihaloho, sulang ni pahompum on. Nion, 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 nion. Nion do, nion do da. Sada, tung na sada pe tulang, las ma roha. Iya, oh, piring ma ibaen. Baen ma husok piring. Iya. Molo tung adong dope di hamu angka tutur nami saluhutna na manjala. Iya, ro ma hamu damang dainang saluhutna. Olo. Masuk, masuk Minang Insos Kopyam. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Tung so masuk, masuk Minang ya. Masuk, masuk Minang Insos Kopyam. Bayar, bayar dengan piring gantung. Horas. Tung so masuk, masuk Minang ya. So bapa mantu, ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk Minang Insos Kopyam. Bayar, bayar dengan piring gantong. Ikat kasih tanda dengan adat. Tung so masuk, masuk Minang ya. Masuk, masuk Minang Insos Kopyam. Bayar, bayar dengan piring gantong. Ikat kasih tanda dengan adat. Tung so masuk, masuk Minang ya. So bapa mantu, ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk Minang Insos Kopyam. Bayar, bayar dengan piring gantong. Ikat kasih tanda dengan adat. Tung so masuk, masuk Minang ya. Raja Sonang apparata ingga ison, nang songon i dohot boru, bere, ibereta. Jadi ampara, sai anggiat ma tutu dapotan pasupasu na uli na denggan ma ho di ari na uli di bulan na denggan on. Alana ampara jarang pasahat ma jo tu tulangta marga Sihaloho. Iya. Jadi bagasan ni anggia, sai anggiat ma marhitehite. Iya, tulang nami Sihaloho. Anggiat ma ari-ari mangihut. Dapot ma niluluanmu, jumpang ma nijalahanonmu. Lumobi ma songon anakta dohot borunta. Molo tung ndang pe marumah tangga dope, sai anggiat ma tutu ari-ari mangihut dapotan rongkap, manang pe dapotan karejo na uli na denggan ari-ari mangihut. Jadi ampara di hamu, di hita na marhahamaranggi pinompar ni Ompu i Si Raja Naimbaton. Ndang ala ni godang na marngingi pambahenon nami. Hasadaon ni rohanta i do. Di hita pinompar ni Ompu i Si Raja Naimbaton na marngingi. Jadi tung songon on pe di parjongjong nami. Iya, ahu dia ningkin laho simarmata nangkin. Sada rimpun sude dohot anggi dolinta Si Raja Sonang. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu pinompar ni Ompu i Si Raja Naimbaton na marngingi. I ma sidohononku saotik tu anggi niba nang lumobi tu anak dohot boru. Ndang isi be nangkin. Jadi hata i hata tambaon, tambai amparangku. Sijabat na. Nami Gabe, gabe amang, gabe. Naeng pasahathon sipalas roha ni amparanami ma hami. Baen ma laguna, aha ma ibaen? Na partusina tulang ma. Ini bapa nami on, ya. Na parjolo, Simanjorang, Siringoringo, Simaimang, Sinaga. Iya. Ise na ro? Di aek sibuhulon i. Marga Pangolian. Huta sionom pudon i. Disi do parroha ni Ompu Sisingamangaraja i. Dihaol do boruna i. Boru Lompian na uli. Dung i tarsubang Ompu i. Subang na so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja di bangso Batak i, raja na marsalahi, mulak tu nampunasa i. Poda dohot tona i, ingkon ingot di roha i. Hita na tinadingkonna, taihuthon na nidokna i. Nunga dipasahat hamu dison pinggan na hot, hot ma tutu panggabean, hot parhorasan di hamu amangboru nami. Songon i ma nang boras siribur-ribur, anggiat ma tutu ribur di hita angka rejeki, ribur nang hajolmaon dohot di maniar. Sai tiar ma tutu angka pangkataionta mulai sian na mamungka sahat tu na maningkopi annon ulaonta on. Di atasna adong ringgit sitio suara na pinatupa ni pamarentanta. Alani tong do sungkunon nami amangboru nami, dia ma laklakna, dia ma unokna, jala dia ma nihatana, jala dia ma nidokna, tangkas ma amangboru nami marboaboa. Sidok boti amangboru. Gabe ma jala horas raja ni tulang. Tangkas do diboto hamu, di ari-ari naung salpu i naung marpudun saut hita. Dipangido roha nami nian di bagasan sadari on. Nga tung balga pahompumi. Ro pahompumi mandokkon tu hami, tu angka amangudana dohot bapatuana. Ah, hita ma jo hu jabu ni ompung i. Asa ibaen i, igoki damang on. Adatna i, lak isi ma pasahatonku nian bapatua, sulang-sulangku tu ompungku. Di bagasan sadari on ma nian, raja nami, dipangido ni roha nami, jala disinta ni rohamuna i. Di bagasan sadari on ma nian na laho pasahaton ni pahompumi gokon ni helami ma adatna tu hamu. Lak di bagasan sadari on ma pasahaton na sulang-sulang pahompu tu hamu. Songon i nang adat gok ni helam on dohot borumu. Sidok boti ma hami. Songon i ma tulang, ba mauliate. Amangboru na burju. Olo tulang. Adong do hata ni na matua na mandok, leleng adong pinaimana, hatop adong niahanna. Di partingkian on ma amangboru, sahat sura-sura ni boru nami dohot hela nami, pasahathon sulang-sulang ni pahompu ma tu hami. Alani i angka amangboru nunga huhalashon hami be i, jala i do na huparsinta hami. Anggiat ma marhite ulaonta di bagasan partingkian on, hot ma panggabean, hot parhorasan di boru nami dohot hela nami, suang songon i dohot angka pahompu nami. Alani i angka amangboru, asa baen hamu annon songon pangalapan ni angka pasu-pasu tu hamuna. Ai dia hamu boru nangkin na hudokkon i, Ompung Putri. Alani pasahaton nami ma pinggan na hot songon na mangalusi hata nami i, asa anggiat marhite i sahat sura-suranta ditolopi Tuhan, lumobi ma di tonga-tonga ni simangajean on. Lehon hami ma partingkianonta asa alusi amangboru ma. Gabe ma jala horas da tulang. Pasahat hamu ison nampuna pangalusi dohot piring na hot, sai hot ma tutu angka pansamotan pansarian di hami. Tarlumobi ma di helamu songon i nang di pahompu on. Dohot boras pir. Pir ma pongki inna, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tu sude tondi ni hami angka marga Pandeangan, tarlumobi ma helam dohot pahompum. Jomuk-jomuk ma angka panca. Ima tutu. Dohot ringgit sitio soara na pinasahatmuna tu hami. Las ma rohanami, rajanami, tulang. Sai anggiat ma tutu girgir sude angka pansarian di hami. Tinggil angka pansarian na ro na laho tu hami, na laho pasupasuonmuna raja i, hulahula i tu hami marga Pandeangan. Songon i ma naposo pangalusi tu pasahat hami tu hamu tulangnami. Gabe horas. Mauliate. Ima tulang. Mauliate ma di hamu amangborunami. Olo tulang. Songon i ma nang di hita saluhutna. Dison nunga hujalo ampang sian raja ni angka amangborunta, ima na pasahathon sulangsulang ni pahompu borunta dohot helanta. Ndang pala be kiraku on. Alani i sian na jolo i molo sulangsulang ni pahompu ndang mangido sinamot be hita te. Ampang nama ingkon nasida. Jala nunga hujalo be gok ampang i dison. Alani i dos ma rohanta te. Tahamauliatehon ma, lumobi ma nang di hamu raja i tulangnami. Dos ma rohanta kan. Jadi songon i ma di hamu amangborunami. Mauliate tulang. Dos ni tahinami nunga huhamauliatehon hami na igoki hamu ampang ni hami, dipasahat hamu do sagodang ni godangna, ima di ulaonta di bagasan partingkian on. Alani i dohononnami ma songon hata ni angka na matua tu amangborunami. Asa andor halungka ma togutogu ni horbo, andor hatiki togutogu ni lombu. Di amangborunami saluhutna, natoras ni helanami on dohot simatua ni borunami on. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna amangboru, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Tu helanami dohot borunami, asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia pe helanami mijur, tusi ma dapotan angka parsaulian. Gabe amang, gabe. Sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu adat na gok tu hami, sulangsulang ni pahompu. Leleng ma hita mangolu, jala huhut horashoras. Ima tutu. Jadi songon i ma bapa. Jalo ma ampang on ba. Ate. Ate. Unang be tangis tulang. Las ma roham. Jalo ma. Ma, horas ma tulang. Ho ma mambaen manghorashon pariban. O pariban, horashon tolu hali songon i. Ho ma mambaen. Horas ma di hamu hahanami. Jolo tinitip sanggar asa binaen huruhuruan. Jolo sinungkun ma marga asa binoto partuturan, marga dia do hamu amang? Mauliate ma di hamuna anggi dolinami, ala hami naeng hahadolimuna marga Siburian sijalo di tingki marangkup. Molo hami anggi doli, marga Siburian ma hami na ro sian Paranginan. Mauliate ma di hamuna hahanami. Na sada pangalanan boru ma hita tu amangborunta marga Pandiangan. Dung sada tahinami dohot berenamuna i, i ma helanami. Naung pasahathon sulangsulang ni pahompu ma nasida tu hami. Nunga godang be, nunga gok be ampang i hujalo hami. Manang na songon dia pe pambaennami, las ma roha ni hahanami. Hami ma bereng hamuna. Borumuna, borunami, borunta ma bereng. Manang na songon dia pe pambaen nasida tu hamuna, uli ma rohamuna. Molo pe tong pas songon ni rohamuna i hubaen hami, manang pe ibaen borunta on, tambai hamu ma na i kantongmuna i da amang da. Gabe ma. Martangiang ma hami tu Tuhan i, asa sehat-sehat hita tu angka ari mangihut on. Molo tung songon i pe, na boi patupa hami, Nunga godang hujalo hami ampang sian borunta on. Gok do hujalo hami. Alani, anggiat ma marhite ulaonta sadari on las rohanta, rap tabaen ma pasupasu tu gellengta on marga Pandiangan on. Songon pe na boi pasahat hami, adong do hata ni na matua na mandok, asa manuk ni sambalo ma martahuak di robean. Horas ma raja i na manjalo, songon i ma nang anggi dolimu na mangalean. Sidok boti ma, pasahat ma jolo hinan. Iya. Mundur, mundur ma hita. Naeng pe partingkian on hupasahat hami ma tu hahanami. Di hita na mardongan tubu, di rohanta. Gabe jala horas ma di hamuna dongan tubunami marga Sitanggang. Gabe, gabe, Amang. Dongan tubu. I ma di na marsialahon hita na mardongan tubu, i ma di amangborunami marga Pandiangan. Mauliate ma tadokkon tu Amanta Pardenggan Basa i, ala tongtong denggan ni basana di hita dilehon di bagasan tingki on, sonang so haroroan, dakdanak ndang marungutungut, na magodang marlas ni roha, pas muse ari on ari na bagak, ari na uli, tongtong dilehon Tuhan di bagasan tingki on, i ma marhitehon na mambahen sulangsulang pahompu, i ma amangborunami marga Pandiangan, tu hamuna dongan tubunami marga Sitanggang di bagasan tingki on. I ma tutu. Dison dongan tubu, hubereng hami dison dibahen hamu parbue pir, dohot napuran tiar, dohot ringgit sitio soara. Di bagasan tingki on dongan tubu, songon i ma di amangborunami marga Pandiangan. Asi ma roha ni Tuhan. Gabe ma na niula ni tanganmuna, sinur na angka pinahan. I ma tutu. Di pambahenanmuna na denggan on di bagasan tingki on, mansai las rohanami, hami marga Siburian, i ma sijalo tintin marangkup di bagasan tingki on. Songon hata ni matua na mandok di bagasan tingki on, damang, di bagasan tingki on dongan tubu, songon napuran tiar, tiar panggabean, tiar parhorasan, jaloonmuna tu joloan ni ari on marhitehite pasupasu na sian Tuhanta. I ma tutu. Dohot ringgit sitio soara na dibahen pasahat ni pamarentanta, dohot parbue pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tong tondi ni hamuna amangborunami saluhutna, sai lujuluju ma. Sai julujulu ma di hita dalan ni angka. I ma tutu. Hami ma dongan tubu. Asa pinantikhon na hujur tu topi ni tapian. Manang na tu dia hamu amangboru mangalangka, saluhutna hamu, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Sidok boti ma dongan tubu. Mauliate. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu parmusiknami. Gabe, gabe tulang. Asa masijalangan hami dohot hahanami, baen ma jolo musikna na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta, na ro tu pesta uju di anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboru on, mandapothon hamuna tulang di pangolion, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Nunga martampuk tu bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Baen pancoban ni rere. Sai hontoi boru ni tulang, boru ni sepe dialap bere. Sai hontoi boru ni tulang, boru ni sepe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita be. Iya. Hamuna di ulaon ni helanami dohot borunami. Dison ro hami hulahulamuna marga Sitanggang. I ma di naung singkop manjalo sulangsulang ni pahompu hami sian anakmuna i dohot parumaenmuna i. Hami dison simatuana. I ma angka hulahulamuna marga Sitanggang. Pasahathon ulos pansamot. Asa anggiat marhite sian ulaon ni parumaenmon dohot anakmon. Asa manamot na uli ma on, manamot na denggan di tongatonga ni keluarga marga Pandiangan. Tarlumobi ma di amangborungku. Asa jumpang songon nidokkon ni na matua. Andor halungka togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lompu. Naeng nang saur matua ma namborungku dohot amangborungku patogutogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Alani molo tung songon on pe amangboru, las ma roham da. Amang parmusiknami. Olo tulang. Asa hupasahat hami jo ulos pansamot on, baen jo musikna na hombar tusi. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silae saput, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Mangido tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma ibaskibas jala horashoras, jala bengkeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan, rap mangudur hita tu dolok tu toruan. Masuk do nongon tuan. Tabi jo inang, ya. Anggo tangis do hamu ndang pala hupasahat hami be on. Sip ma jo. Marende jo ate. Te, borungku. Marende jo laho da. Hah? Urupi au da. Baen jolo lagungku tangiang ni dainang i. Sambil endehon kan ida, komandan. Olo, olo ketua. Tangiang di dainang i, na parorot tondingki, manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, tongtong do diramoti. Nang sipata sahat Horas. Jadi, dohot helanami, boasa ingkon hujalo lagu i? On ma sipahusorhusoronmu di bagas roham da. Kenangan na paling indah, kenangan na so boi tarlupahon. Ya. Unang pola ipikir ho, marsangkian ho mamikiri. I ma kenangan. Dison hami bapa, bapatua, inanguda, pasahathon ulos ni helanami dohot ulos ni boru. Molo pe tung songon on, unang nilai ni ulos on bere. Ya. Tangiangnami dohot pasupasunami ma jalo da boru da dohot hela da. Anggiat marhite ulaonmon ditambai Tuhan di hamuna panggabean parhorasan, rejeki, hahipason. Lumobi ma angka torop pinompar di angka parsikolaan ni angka pahompunami dison ate. Molo pe tung songon on da boi patupa hami, las ma rohamuna dua da, helanami dohot borunami. Anggiat songon pandok ni na matua, hubereng hami do sada ni roha asa balintang ma pagabe tumodal sitadoan. Arimuna gabe ala tangkas do dioloi hamu pangidoannami. Emma tutu. Asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Dipasahat hamu adat sulangsulang ni pahompu tu hami. Leleng ma hamu mangolu, huhut horashoras, huhut didongani Tuhan. Emma tutu. Baen jo musik na namparsi. Adong hata tambanmuna? Ho, asa hupasahat hami ulos ni hela on. Pinasahat ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Unang sai lomos be roham, inang simatuangku, di langka ni Tung godang manggoda di pardalananki, tu borumi do rohangki. Huingot ho ale inang, di poda ni dainang i, sipangintubu i. Ia borumi inang, parumaen na tinodo, donganku gabe saur matua. Horas. Horas. Dison pasahatonnami do mantar hela. Asa anggiat di ulaonmu sadari on, adong pangkeonmuna, molo adong pe ulaon di tonga-tonga ni keluarga besar marga Pandiangan, on ma sipangkeonmuna. Lumobi ma di tonga-tonga ni keluarga ni hula-hula marga Sitanggang dohot sude keluarga. Pasahatonnami do dison mantar ni hela. Asa anggiat marhite mantar ni hela on tarpasu-pasu amang helangku, manang di dia pe marhobas pasahathon adat ni angka halak Batak da. Iya, molo olo, Mang. Songon on pe las ma roham. Olo, Mang. Musik. Mandar di dainang i, mandar tanda mata i. Denggan do hasian, denggan dijalo ho, songon mandar hela i. Ya. Hela na burju. Boasa hupasahat hami sada ulosmuna opat, maksudnami, hamuna opat harus bersatu da, sada tong rohamuna, pahompunami baoa, pahompunami boru. Asa anggiat marhite hasadaon on gabe tarpasu-pasu bapa dohot oma, ya? Iya, Pung. Iya. Alana holan ho do balga ni roha ni opat do, ya? So tung jugul muse ho. Olo, olo, Pung, olo, Pung. Ala holan ho tarjugul ho. Gapung bilang, ompung dengkingku rohamu, ndang boi. Ya? Ndang. Alani i ma hupasahat hami ulosnami, ulosmuna sian ompung. Asa anggiat marhite mangiringkon angka na uli on. Ulos pangiring do na te. I do? I do, Pung. I do kan? I do, Tulang. Ulos pangiring. Mangiringkon rejeki, mangiringkon kesehatan, mangiringkon kedamaian, mangiringkon sude di bagasan keluarga, asa anggiat marhite i gabe sangap bapa dohot oma. Molo tung pe songon on na boi hupasahat hami, las ma rohamu da pahompunami ate. Iya. Olo, di muka ompung mi. Ndang adong pala musikna. Adong do, Pung. Adong do? Adong. Baen ma musikna i buti. Togu gelleng ni mananda harajaon ni Debata. Rap ma ho laho mangguruhon hata ni Debata, singkop ma baen di ho manggophop dohot morongorong. Ai tung do Debata na sumarihon ho. Diboto do holsomu, anakkon ni arsakku. Ditatap do pardangolanmu, di dao ni sahitmu, di apul roham. Ulaon na jahat diula anakkonmu, sai juti ma rohamu, so tung gabe lilu ho. Unang alang ro tu Tuhan, unang lilian pangke malangka. Ro arahon sudena angka gellengmi tu Jesus ma, pasahat ngolumi asa gelleng ni Debata rade manjalo pardosa na godang, ai hapusanna iluilu ni na marsak. jala dosa i. Iya, dokumentasi. Rohanami di sangkap ni rohamuna, i ma na mandohoti ulaon ni helanami on, parumaenmuna on, hulahulamuna on, di angka ibeberenami. Amangboru, namboru, molo tung songon on pe na boi patupa hami sian hami hulahulamuna marga Sitanggang di ulaon on. Las ma rohamuna angka amangboru. Anggiat ma jumpang songon didokkon ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe na marhahamaranggi, ala tangkas do hubereng hami hamu na marsipaolooloan. Emma tutu. Pasahat hita. Iya. Pasahat sambil jalang ni na pasahathon. I do. Jalang, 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 jalang. Tete do jalang. Iya. Gabe tulang. Alai na manang na boha pe angka amang boru harajaonmi, tupa do baenon ni Tuhan i, asa tamba di hamu habisuhon, tamba hapistaran mangulahon ulaon ni angka hamu na marhahamaranggi tu angka ari na mangihut on. Molo pe tung songon on na boi patupa hami sian hami hulahulamuna marga Sitanggang, las ma roham da amangboru da. Mauliate ma, tampehon ma. Iya. Olo, olo, tulang. I do. Asa tor las roha ni damang. Ai. Ina rohami, inang tuam. Mambaen ulos ni badan dohot ulos ni tondi. Nang bereng hamu nang nilai ni ulos on da. Padangan da. Ias ni rohanami i ma tiop hamu dohot tamiangnami. Holongnami i ma na gabe sitioponmuna, padimu-dimu hamu i rohamuna. Anggo ala ni pambaenan do, unang pola manihai rohamuna. Sandok sidohononnami. Tamiang martamiangan ma hita, nang pe hamu angka gelleng nang hu natoras pe boi do tamiangkononmuna. Hami pe tung mansai gomos do tamiangnami tu hamu boru gellengnami. Ndang da? Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau izinkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Ora huboto, mangkatai pala nga matua hian au. Nga pikun na jolo i, huboto ro so sangkababa. Sonari, lamu hudokkon lamu pilit. Jadi, sai unang ma pilit da. Sai songon pasupasu ni natuatua ma. Ba. Tio na lote, tutu na tuhur, hatanami angka orang ompungmu, unang muba, unang mose. Emma tutu, ompung. Pasahat ma, ompung. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana hatiku senang. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di sorga. Oh, haleluya, Iya. Botomuna, hulahulamuna lae, ito. Tung pe dibereng hamu hami dison hurang lengkap. Artina, holan hami ndang adong angka idamuna mangantusi ma hamu angka tingki dohot situasi. Alani repot ni angka keadaan, ito da. Dison diboan hami dison ulos, ulos na tipis. Alai tipis pe on ito, on do parhitean nami martamiang tu Tuhan i asa martambatamba angka pasupasu na laho sipasahaton tu hamuna da. Unang ibereng lae dohot ito alani tipis ni ulos nami da, lae da, las ni roha, las ni roha nami ma bereng hamu da. Jadi nang songon i di angka bere nami, didok na matua sada silompa gadong, dua silompa ubi ninna, di bere nami tung pe holan lae dohot iboto nami na iulosi hami, sude ma hamuna dapotan pasupasu angka bere da. Jadi di parmusik nami, gabe amang, asa gabe. Pasahaton nami ulos on, baen hamu ma musik na paling mantap i. Huboto mangsurat tutu ho, disi hupaboa tu ho. Molo tung so boi ho ro, suratmu ma baen laos paboa barita. Disi disurat tutu ho, disi hupaboa tu ho. Molo tung so boi ho ro, suratmu ma baen laos paboa barita. Kabar hita hubege ito, adong na janda boto di na da. Uli situtu gabe tasarohang, tasarohang tu au da ito anak ni na pogos on. Molo na tutu do ito, adong dapothon di na da. Tangkas ma paboa ito, asa borhat au mangalua tu na da. Kabar hita hubege ito, adong na janda boto di na da. Uli situtu gabe tasarohang, tasarohang tu au da ito anak ni na pogos on. Horas. Ise dope? Las huhut do muse dohot hami sangap dibaen hamuna. Alani ma di hamu helanami dohot borunami, molo pe tung songon on na boi patupa hami sian hami angka hulahulamu, lumobi sian au pribadi, las ma rohamuna da, di hamuna helanami dohot borunami. Songon i ma nang di hamu pahompunami sude, ade. Adong do pasahatonku tu hamuna pahompunami sude, hamuna opat, ade. Sada tu bapa dohot omak, sada di hamu sudena pahompunami. Oke? Jadi molo tung pe songon on na boi patupa hami, las ma roham da hela dohot boru da. Anggiat ma marhite ulaonta on ditambai Tuhan di hamuna hasangapon dohot angka rejeki tu angka nami, songon i ma hatanami da. Ditambai angka hangkiku. Di hamu helanami dohot borunami. Molo hubereng hami do nian di partingkian on, tung mansai las roha. Di saluhutna i tama do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ala singkop do saluhutna hinauli hinadenggan naung pinasahat ni Debata di tongatonga ni ulaonta di sadari on. Jadi mauliate ma di ho hela dohot ho boru, ditanda hamu dope ahu kan? Nah, jadi di saluhutna i hinauli hinadenggan naung pinasahatmuna maradophon hulahulamuna di apala tingki on, hami pe Tung mansai bangga situtu do hami songon simatuamuna. Diingot hamu do patik palimahon i ingkon pasangaponmuna natorasmuna, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Jala i do na pinatupaonmuna di apala sadari on. Jadi di saluhutna i, hinauli hinadenggan naung pinasahatmuna maradophon hulahulamuna di apala sadari on, ba sai adong hata na matua mandokkon pinatingkon hujur ninna di dolok ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, helanami dohot borunami, sai disi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Jadi baen jolo musikna na girang-girang i. Alai, iya. Padan ni raja na iapaton i, i ma padan na so boi oseon, siingoton di angka pinomparna i, taparrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambaen pesta parna i, ai tung tarida do sada ni roha na so jadi marsiolian parna i, taparrohahon ma i denggan-denggan. Sadia boto ai do parna, sidokka do i dainang, sidokka do i dainang, parsiolian na iapaton ai do parna, sidokka do i dainang, sidokka do i dainang, parsiolian. Ai molo di Simalungun parna i, disaragihon ma i di simargana, laho muse ma tu tano Karo parna i, dibaen ma di simarga Ginting. Ai molo di tano Pakpak parna i, dibaen ma disi Banuarea, laho muse ma tu selatan parna i, dibaen ma disi Dalimun. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i parsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i parsiolian. Ai molo di Simalungun parna i, disaragihon ma di simargana, laho muse ma tu tano Karo parna i, dibaen ma di simarga Ginting. Ai molo di tano Pakpak parna i, dibaen ma disi Banuarea, laho muse ma tu selatan parna i, dibaen ma disi Dalimun. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i parsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i parsiolian. Marbunting ginggir-ginggir, marparbue tanda-tanda, alusi ma ito suruan di halak amanta. Molo na olo ho asa dilehon tanda mata, ringgit 12 dohot cincin na marmata. Dago do ito, sai dago do ito, sai dago do ito, sai dago ale ito. Dago do ito, sai dago do ito, sai dago do ito, sai dago ale ito. Amang sidoli on palehononna ninna tanda, tu ise lehononna tung rupana so tinanda. Amang raja doli jolo sinungkun ma jo marga, asa tangkas binoto manang boha partuturonta. Dago do ito, sai dago do ito. Jago do ito, sai jago ale ito. Jago do ito, sai jago do ito. Sai jago do ito, sai jago ale ito. Marpunting ginggir-ginggir, marparbue tanda-tanda. Alusi ma ito suruan ni halak amanta. Molo na olo ho asa dilehon tanda mata. Ringgit 12 dohot cincin na marmata. Jago do ito, sai jago do ito. Sai jago do ito, sai jago ale ito. Jago do ito, sai jago do ito. Sai jago do ito, sai jago ale ito. Gora parboto. Amang sidoli on palehononna ninna tanda. Tu ise lehononna tung rupana so tinanda. Amang raja doli jolo sidungkun ma jo marga. Asa tangkas binoto manang boha partuturonta. Jago do ito, sai jago do ito. Sai jago do ito, sai jago ale ito. Jago do ito, sai jago do ito. Sai jago do ito, sai jago ale ito. Marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. O ito, boru Tangga. Reno pa, o Reno pa, Dahasia. Reno pa, o Reno pa, Dana Labu. Reno Sitindangi di padat tanah tapuduni. Diri nang dirikkon, rohami nang rohangkon, marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. O ito, boru Tanggang. Renova, o Renova, Dahsia. Renova, o Renova, Dana Labu. Renova, o Renova, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Renova, o Renova, Dahsia. Renova, o Renova, Dana Labu. Renova, o Renova, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. On ma hami tulang ni simatuam na ina Pandiangan. Molo tung songon on pe torop so piga hami na ro. Ala ni angka situasi ni tempat na padaodao. Jadi molo tung songon dia pe annon na boi tarbaen hami. Silas ni rohanami, sidaliannami na i martangiang tu Amanta Debata. Asa dapotan angka papaganalomon hamu tu ari na mangihut on pasupasuon ni Amanta Debata. Annon pasahatonnami ma parhitean ni pasupasu ulos sitorop rambu. Parhitean do i. Ampehononnami ma annon i tu pamatangmuna manang tu tanggurungmuna sahat tu abaramuna. Alai anggo na mangulosi tondimuna, Amanta Debata do. Sai so dohonon ma songon na matua. Di hamu berenami. Gabe tulang, gabe. Pangkat do inna hotang tu siorsior ni anduri. Di dia pe hamu mangalangka, bere Pandiangan dohot berenami boru, sai tongtong ma dapotan angka pasupasu na uli. Na paduahon. Aek ni Saragiras, mardiris mardaras, lambok ma antong bahenon paridian. Di tano parserahan an pe hamu mangalangka. Dorgis jala horas-horas, jomuk-jomuk dapotan i angka parsaulian. Emma tutu. Asa na malo nami. Hata i, itambai angka dohot hita horong ni hulahula, nga? Na malo nami. O, amang, o. Naeng pasahathon parhitean ni pasupasu ma hami. Boha di hamu boru nami. Sahata ma tulang nami Munte. Mauliate. Naeng pasahathon parhitean ni pasupasu ma hami tu pahompu nami on, na patut marpahompu bere. Olo amang, olo amang. Hami pomparan ni Silahisabungan. Olo amang. Molo hami pomparan ni Silahisabungan on, partigor bona ni pining, parrugu bulung ni joring. Mulai sian na jolo, alai so tung ginjang roha ni na marboru lahi da. Parhela na pinajingjing do hami. Parboru simoingoing. Emma tutu, emma tutu. Bere nami on do na manggarar na gok. Ise mandokkon? Si Pandiangan on do na maradat na gok, marhite bebere nami, boru Tanggang on na rohani on. Olo. Songon i do hami nang maribebere angka bere. Sude. Ala Siraya Katumba, Siraya Katumba, Siraya Katumba inang Sarge. Ala Siraya Katumba, Siraya Katumba, Siraya Katumba inang Sarge. Napuran tano-tano ito. Ue, ue, sai rangging marsiranggoman. Ue, ue, sarihon au. Badan padao-dao ito. Ue, ue, tondinta i marsigomgoman. Ue, ue, sarihon au. Ala Siraya Katumba, Siraya Katumba, Siraya Katumba inang Sarge. Ala Siraya Katumba, Siraya Katumba, Siraya Katumba inang Sarge. Jari-jari sampulu, o dongan-dongan, marsiganjang-ganjangi, o dongan-dongan. Dison hami parmusik, o dongan-dongan, sawer hamu ma jo saotik, o dongan-dongan. Erdeng ni erdeng, si bunsu ni hotang, ise na binereng, si boru ni tulang. Erdeng ni erdeng, si bunsu ni hotang, ise na binereng, si boru ni tulang. Napuran tano-tano, o dongan-dongan, sai rangging marsiranggoman, o dongan-dongan. Badan padao-dao, o dongan-dongan, tondinta i marsigomgoman, o dongan-dongan. Nga ro. Erdeng ni erdeng, si bunsu ni hotang, ise na binereng, si boru ni tulang. Erdeng ni erdeng, si bunsu ni hotang, ise na binereng, si boru ni tulang. Mardangka ma baringin, o dongan-dongan, mardangka hariara, o dongan-dongan. Horas tondi madingin, o dongan-dongan, Tuhanta i ma mamasu-masu, o dongan-dongan. Erdeng ni erdeng, si bunsu ni hotang, ise na binereng, si boru ni tulang. Erdeng ni erdeng, si bunsu ni hotang, ise na binereng, si boru ni tulang. Pandangan pertama lihat nona langsung suka. Nona salting stecu habis buang muka. Sebab kamu senyum tiap hari sampai pelai datang sini. Memang manis le. Nona stecu, nona cuak kadua. Kalau nona suka, jang buang muka. Jang salah cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jang pura-pura. Abang so terima asal dek nona bicara. Sude. Stecu, stecu, stela cuek baru malu. Aduh, adik ini mau juga abang yang rayu. Stecu, stecu, stela cuek baru malu. Aduh, adik ini mau juga abang yang rayu. Kalau nona suka, jang buang muka. Jangan salah cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jang pura-pura. Abang so tarima asal dek nona bicara. Sude. Stecu, stecu, stela cuek baru malu. Aduh, adik ini mau juga abang yang rayu. Stecu, stecu, stela cuek baru malu. Aduh, adik ini mau juga abang yang rayu. Maksudku begini. Wah! Masalah tisu bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih handphonenya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Stay tune, stay tune, stay lah cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Stay tune, stay tune, stay lah cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Habang sihapur hoda tu bona ni ampa paga. Jolma na hurang roha do anggo halak sigodang hata. Didurung inang karuti mangalajaki da pora-pora. Burju ho ito mangkuli asa tanda ho boru Sitanggang. Surle, surle, surle amang surle. Rap hita marende sibaloguna be. Surle, surle, surle amang surle. Jadi Ka dohot abang dohot sude keluarga besar Pandiangan dison, hami sian pariban mengucapkan selamat berbahagia, selamat sudah gabe, sudah, aduh, dohononku, nunga be dilehon Tuhan angka na pinarsinta ni roham ka, bang. Mandok mauliate hita tu Tuhan, jangan lupa selalu bersyukur. Jadi angka naung salpu ka dohot abang, tasalpuhon ma sian rohanta. Boha baenon, ndang boi songon na di rohanta i ka. Semua itu sudah dirancang sama Tuhan. Di balik itu semua kita percaya ada yang lebih indah lagi direncanakan Tuhan untuk kita. Ini semua untuk kita supaya lebih kuat lagi, supaya lebih mengandalkan Tuhan lagi dalam kehidupan kita. Jadi dison hami pariban dohot abangta ro sebagai holan mengucapkan selamat berbahagia do tu hamu. Ndang adong na tarbaen hami ka. Boha baenon ka, songon on dope haroa tingkina. Jadi holan las ni rohanami i ma bereng da kakangku, abang. Sai anggiat lam tu joloan on, lam kompak hita, lam marsada hita, iring tu dolok tu toruan songon naung salpu i lam mantap muse tu depan na laho pabahagiahon bapanta. Da kakangku, sai lam marganda sigandua ma angka rejeki, aha pe na disangkap ni roham, dipasupasu Tuhanta, dipasahat sude angka tamiangmu, asa lam las rohanta muse hanokku joloan ni ari on. Jadi selamat bahagia ma tu kakangku, songon do angka borungku, anakku, makin baik sama orang tua, jangan lupa selalu mengucap syukur sama Tuhan, dan apa pun cita-cita kalian selalu andalkan Tuhan, supaya apa yang kalian inginkan bisa tercapai, anakku. Itu yang bisa tante sampaikan. Mauliate ma. Ise pasahathon silas ni roha nama hami tu angka pariban nami on. Olo. Olo. Jadi jongjong hami dison i angka na marpariban. Ala sian asi ni roha ni Debata do di ulaonta sian ari on boi hita tongtong di na marlas ni roha. Asa songon i ma di hamu angka parmusik nami, asa baen do di hami setia-setialah. Dapot on. Setia, setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu untuk kasih Setialah, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, berdoalah sampai mati. Iya. Masuk, masuk Minang Insoskopiau. Bayar, bayar dengan piring gantong. Ingat kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk Minang dia. Masuk, masuk Minang Insoskopiau. Bayar, bayar dengan piring gantong. Ikat kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk Minang dia. Siapa pamanku, ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Horas. Marangkup, bona tulang, bona ni ari, sude ma nian hamu sahali masuk i pangido rohanami. Hulahula sude angka pangolian, pangoliannami sahali masuk ma hamu sude. Tung pe annon hamu sada-sada mandok sihata, sahali masuk ma hamu i pangido rohanami. Songon hera hulahula ni Lae Sidandi, torus hubege hami na ro sian Langkola, Lae. Ba, sai diramoti Tuhan ma ho jala binereng do tutu, tur do jala mardalan do denggan ulaon i, Lae. Jadi torus songon on pe rohanami, Lae, balas ma rohamuna, Lae, da. Dia ma. Jadi sai mandok mauliate hita tu Tuhan i. Tung songon on pe re, haroroku, Lae, holan ahu do re na ro mewakili sian Lae Sidarles. Ba, marboha baenon ma laengku, sehat-sehat ma hita sude. Ma di hita. Ala sahatna ma di hita songon mambaen ulos. I ma saluhutna hulahula si huria, mulai sian ginjang sahat tu toru hulahula. Hupasahat ma jo tu ho. Ala ho. Jadi hami, Lae, ro dison sian hula ni hulahula. I ma sian. Jadi tung pe songon i holan ahu na ro dison, ba, marboha baenon ma lae. Mungkin ra ahu ndang na be itanda lae kan. Nah, hita ma sering tong boi dohonon pajumpa. Nah, nang pe i pasar i. Jadi mauliate ma tadokkon tu Tuhanta pardenggan basa i. Tung pe songon on hami parrohanami angka hulahulamu. Ba, marsantusan ma hita marboha baenon ma. Ba songon i pe hatangku. Amangboru, asa hujalo hami musiknami, mambaen ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Amang parmusiknami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh dan sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Angkat tangan, tangannya, tangannya, tangannya. Sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila dia jatuh dan sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Sahali nai. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Tangan di atas semua. Glory, glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Sahali nai, tangan di atas. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Tulang, tung holan tanga marsomba pe, rajanami, ro do hami na laho manomba hamu, raja ni hulahulanami, raja ni ompung borunami. Angka tulang, tung pe annon holan tanga marsomba na boi tarpasahat hami tu hamu. Ndang suda inna pudun. Ia so ma sangkop palia. Ndang suda uhum pambahenannami na so sadia. Rajanami, raja ni hulahulanami, marotor ma hamu asa hupangido hami gondang on, laho ro ma hami manombanomba hamu raja i. Mauliate. Parmusiknami. Gabe rajanami, gabe. Alai songon ma sude hulahulanami. Hulahulanami marga Pandiangan. Dipangido rohanami. Parmusiknami. Nga on malo ho. Na laho mambahen gondang somba tu raja i, raja hulahula. Gabe, gabe amang. Ho ma na pasingkophon i sude rajanami. Dapothon amang. Pir ma tondi, laho Songon tu si Josua i. Sude hita. Unang meret patingki sian pamatanmu, sai pingkiri arian borngin i, sai radoti patupahon partulomoan i, asa maruntuk ho marmulia di na salangkam i dohot ngolumi. Sai pir ma tondim molo maol pe dalanmi, morang pe siporsaonmi, unang mabiar ho disi. Jala marsihohot ma roham di ompata i, na so pasambuan na ho songon tu si Josua i. Unang meret patingki sian pamatanmu, sai pingkiri arian borngin i, sai radoti patupahon partulomoan i, asa maruntuk ho marmulia di nasa ngolumi dohot langkami. Sai pir ma tondim molo maol pe dalanmi, borang pe siporsaonmi, unang mabiar ho disi. Unang meret patingki sian pamatanmu, sai pingkiri arian borngin i, sai radoti patupahon partulomoan i, asa maruntuk ho marmulia di na salangkami. Sai lehon tanganmi Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Sude hita. Di portibi on baen ma Tuhan habaoran ni las ni roha. Tu na marsapi, tu na ndang uli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma Tuhan sipatumu hadameon. Patogutogu ma anganhon Tuhan marparange na denggan. Horas. Masiap hami. Dohot itona, dohot ito da. Molo on hata ni tulangmuna do na hupasahat hami. Molo hami angka laemuna nama. Di bagas tingki on mansai las rohanami lae. Ala pasahat sulang-sulang hamuna tu hulahulamuna. Jadi ro hami, laemuna, angka pinompar ni tulangmuna, tulangmuna i ma. Songon na buan ulos, ulos na ganjang dohot rambu. Anggiat ma antong marhite tamiangnami, ulos na binoannami tu hamuna, sai tu ganjang na umurmuna, tu torop na pinomparmuna tu ulos on, pasupasu ni Tuhanta i. Songon i ma sidohononnami tu hamuna da bere. Dohot ito ni. Jelas songon i ma di hamuna. Jadi asa songon hata ni na matua ma dohononnami. Olo tulang. Asa pagoman ninna hujur, di jolo ni tapian. Manang tu dia pe hamu antong mangalangka lae dohot hamu ito, sai tongtong ma luju-luju dalan ni pansarian. Emma tutu. Asa andor hadungka ma inna. Togu-togu ni lombu. Tanggoyuk ni lombu. Andor hadungka. Neng-neng ma hamu saur matua. Asa andor hadungka ma inna tanggoyuk ni lombu. Talipasa ma inna i togu-togu ni horbo. Benggeng ma antong laengku ibotongku saur matua patogu-togu pahompu. Sahat tu na marnini marnono. Antong asa hupatolu hali ma tutu. Asa horbo sitingko tanduk ma inna i sinapang na ualu. Parbutuha mangalilik marmata mangalualu. Di balian do i antong manggagat ala di huta mangalualu. Marhite-hite tamiang ni hami angka hula-hulamuna, asi ma antong roha ni Amanta Debata, disahaphon ma i tu hamuna ampe di parsambubuanmuna tu abaranmuna, jala ampu ma i di adinganmuna. Hata angka pasu-pasu, hata angka gabe na pinasahat ni angka hula-hulamuna tu hamuna, tung tangkas ma i ampe hamu martonga ni jabu. Emma tutu. Songon i ma di hamuna parmusiknami. Songon i ma di hamuna parmusiknami. Gabe, gabe, amang, gabe. Di bagasan tingki on naeng boanon nami ma. Gabe, amang, gabe. Iya. Bere nami martonga ni jabu. Gabe, pung, gabe. Hata ni na matua na mandok sianjur mula-mula inna sianjur mula tompa. Asa baen damang ma di hami gondang mula-mula baen gondang somba, laos padomu ma sitio-tio dohot hasahatan. Gabe, gabe. Marolop-olop. Marolop-olop tondi. Marolop-olop tondingki, ai ndang dito muse susi. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki, dung jumpang Jesus Tuhanki. Di na holong na rohangki, tung na so boi be mangoi. Matana do manatap ahu, pinggolna tumangihon ahu. Sonang di tingki, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki, dung jumpang Jesus Tuhanki. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu untuk kasih berdoanya? Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorsean da. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Inalomo do ho hasian. Ia. Ro ma hamu tuson. Hita bona suhut. Nga i jabu be helanta dohot borunta. Iya. Jadi ima ala naung itogu do angginta hu martonga ni bagas, di hita marga Pandiangan saluhutna. Olo. Ma asa rade hita, unang be nian pola hita sijoujouon. Nga, molo i jou Ai dia Mandarles, ya Mandarles.